Dhâddhi, ma'lè bâdâ ghunana apol-kompol ngèrèng ngajhi areng-sareng. Karena saongghuna parlo ghântèng paènga'. Alhamdulillah wa syukurillah, sapèsan pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ è sa'at mangkèn ka'dinto kèngèng tambâna nè'mat kabellâsan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghâna è sa'at mangkèn ka'dinto bisa mojalasa mawajjah reng-sareng dalam rangka papangghiyân RT sè satengnga bulân sakalèyan. Pramèla dâri ka'dinto ajunan, karana tadâ' pan-ponapan sè bhâdhi èbahas, dhâddhi ma'lè bâdâ ghunana apol-kompol ngèrèng ngajhi areng-sareng. Karana saongghuna parlo ghântèng paènga'. Karana dhâbunèpon Allah, "Fadzakkir," maènga' bâ'na. "Fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Saongghuna paènga' rèya apèghuna dâ' ka orèng sè mukmin. Insyaallah, bhâdhân kaulâ sadhâjâ malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èteptebbhâghina dâlem kabâdâ'ân mukmin, iman mongghu ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong ajunan acarèta bab iman ka'dinto parlo tantona abâ' dân kaulâ bâng-sèbâng ka'dinto aghi'-ghighi' kèra-kèra maso' ponapa bhunten, sabâb kor-okora ghâmpang. Iman ka'dinto maso' ka sè iman ponapa bhunten, dhâddhi torè molaè ghi'-ghighi' bâng-sèbâng. Kadhi dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, secara garis besar iman ka'dinto, "Al-mu'minu nisfani." Ca'èpon dhâbuèpon Rasulullah. Orèng sè iman rèya, iman rèya saongghuna nisfani, bâdâ èbâghi duwâ'. Nisfani ka'dinto èbâghina duwâ'. Nisfun bis sabri, saparo dâri iman ka'dinto kalabân sabbhâr. Di kelassa duwâ', duwâ' nèka maso', boleh berarti andi' iman. Sè partama napa sè saparo ka'dinto? Nisfun bis sabri. Sè nomer sèttong ka'dinto, sè saparo ka'dinto, bis sabri, kalabân sabbhâr. Wa nisfun bis syukri. Bân sè saparona polè rasa syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi manabi sabbhâr, asokkor, ka'dinto berarti iman. Bis sabri sè èmaksod kadhi ponapa? Bis sabri ka'dinto sè èmaksod sabbhâr dâlem narèma ujiyannèpon Allah. Dhâddhi orèng ka'dinto bisa èpangghi sabbhâr ponapa bhunten, samponna narèma ujiyannèpon dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mon ghi' ta' èuji, ghi' ta' èpangghi. Dhâbuèpon Allah nèng è dâlem Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa lanabluwannakum minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali was samarat wal anfusi wa basyiris sabirin. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa lanabluwannakum," ongghu-ongghu bâ'na rèya bhâkal èojhi. "Minal khaufi wal ju'i," dhâri parasaan tako' porè lapar. "Wa naqsim minal amwal," bân kakorangan dhunnya, kakorangan harta. "Was samarat," polè èojhi kalabân wa'-buwâ'ân. "Wal anfus," polè èojhi kalabân manossa. "Wa basyiris shabirin," maka kabar gembira otabâna sowarghâ kaangghuy orèng-orèng sè sabbhâr. "Alladzina idza ashabathum musibah," mon ècapo' musibah sareng Allah, qalu, pas adhâbu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Saongghuna kaulâ sadhâjâ nèka andi'na Allah. Inna lillahi wa inna, bân saongghuna kaulâ sadhâjâ, ilaihi, coma dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, raji'un, bhâkal abâli. Ajunan sadhâjâ rahimakumullah, di ujian sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto bânnya', è antarana parasaan tako'. Tako' napa? Bânnya' macemma tako'. Bâdâ tako' mèskèn, bâdâ tako' èdina'aghi napa, tako' napa. Ada perasaan takut, ada perasaan khawatir. Nèka ujian saongghuna dâri Allah. Saongghuna ongghu orèng sè abâ'na jhât lerres-lerres iman ka Allah, la pasra'aghi kabbhi andi'na Allah. Engko' ta' noro' ngator, kabbhi la jhâ' urusanna Allah. Urusan tako' ka'dinto kadhâng-kadhâng ajunan lepas dâri napa ghi? Dâri normal. Contona, kadhâng-kadhâng napa kassa'? Ghi' dâlem kandungan saos, rèng towa ka'dinto pon kobâtèr. Agghi'ân mon lahèr, kèra-kèra dhâddhiyâ apa tang ana'? Bilâ la rajâ lagghu' dhâddhiyâ apa? Bârâmma. Ghi' bâdâ è kandungan pon nèka. Padahal saongghuna pon sè penting pon nyo'onnaghi ka Allah, lahèr salamet, berri' kawâjibhânna. Napa kawâjibhânna rèng towa? Anafkaè lahèrra, anafkaè batinna. Masakola, mangajhi, nèka kan kawâjibhân. Samponna ka'dinto pasra'aghi, urusanna urusan Allah. Di, "Wa lanabluwannakum minal khauf." Saèngghâna karana rasa tako' yang berlebihan, lebbi pasanan. Bâdâ sè rasa èuji kalabân rasa tako' mèskèn, sehingga tombu cerrè'na, pikirnya. Nèka. Tako' mèskèn, tako' tadâ'. Padahal dengan sedekah tidak akan mengurangi. Bahkan Allah insya Allah akan melipatgandakan. Saè dhunnya, saè neng akhèrat. Wal ju'i, polè tako' lapar. Wa naqsim minal amwal, tako' kakorangan harta. Was samarat, èuji polè bân wa'-buwâ'ân. Buwâ'ân, otabâna men-tamenan, èuji bân panyakèt, tamenan, napa, ujian sadhâjâna dâri Allah. Wal anfus, nèka sè palèng bânnya'. Anfus, anfus ka'dinto manossa. Wal anfus, èuji bân manossa. Sè nyamana manossa ka'dinto bhâkal ngoji kaulâ sareng ajunan. Sè nyamana manossa, ana' ghi manossa, kaluwarga manossa, tatangghâ manossa, kanca manossa. Dhu nèka sè ghân dhâddhi ujian. Wa basyiris shabirin, mon kaulâ èuji kalabân manossa, èuji sareng ana', èuji sareng tatangghâ, èuji sareng, palèng-palèng tatangghâ kadhâng. Iyâ. Tatangghâ. Kadhâng bânnya' ujian. Sè napa kassa' aromasa ka abâ' nèka kadhi napa ghi? Cè' nyamana tatangghâ bhâlâ. Kadhâng-kadhâng èuji. Kadhâng-kadhâng kaluwarga kaulâ kadhâng-kadhâng ngomongan jhughân. Iyâ la dina la, dhu bârâmma polè, nah, iyâ polè, kaluwarga. Èpabârâmma polè Allah jhât aghâbây duwâ'. Aghâbây sowarghâ bân naraka. Iyâ, mon laju bhâghus kakabbhi, tadâ' sè lebur la nyala. Iyâ, ta' èssè naraka. Artinya sè la karè kaghâbây duwâ', bâdâ sowarghâ, bâdâ naraka. Mangkana, abâ' nèka kodhu sabbhâr. Èuji bân manossa nèka palèng berrâ'. Èuji keluarga, èuji bân ana', èuji bân tatangghâ, èuji bân bhâlâ, èuji, nah, palèng berrâ' manossa. Kadhâng ta' sabbhâr abâ'. Padahal manabi conto-conto dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, misallèpon ka'dinto, tentang ujian sabbhâr. Rasulullah ka'dinto sabbhân entara ka masjid, bâdâ orèng Yahudi sè lakona pèra' la nyala. Bilâ Rasulullah abhâjângnga sobbhu ka masjid, ento copa'è Rasulullah. Blas. Èosowè bân Rasulullah mangkat. Èdhikkan. Kalakowanna nga' nèka polè. Sampè' abit, lama-kelamaan pas tadâ' nèka. Tadâ'. Tadâ' mala bân Rasulullah kaposangè. Dâmma sè biyasa engko' nyopa'è engko' sabbhân arè rowa, ma' tadâ'. Nèka Rasulullah. Dâmma sè biyasa nyopa'è sèngko' rowa ma' tadâ'. Ca'èpon sè sahabat, "Ya Rasul, kassa' songkan. Sakè', ya? Yu' mara sapot, yu'." Èsapot sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi orèng sè la nyala ka Rasulullah sabbhân sobbhu ka'dinto songkan mala èsapot sareng Rasulullah. Ternyata dengan kerendahan hati Rasulullah, dengan sabbhâr Rasulullah, mala orèng ka'dinto, "Ya Rasulullah Muhammad, biyân nèka kaulâ nèka samangkèn sè nyongngo' kaulâ nèka sè sakè' nèka yang pertama kali sampèyan justru. Padahal kaulâ pon segghut la nyala ka sampèyan. Bhân arè kaulâ la nyala ka sampèyan." Akhirnya orèng ka'dinto sadar, ngakonè karasulan Rasulullah, pas langsung bersyahadat. Ka'dinto sè èconto'aghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manabi sè èconto'aghi sareng ulama, Imam Syafi'i misallèpon, Imam Syafi'i ka'dinto bânnè ta' èuji, la. Èuji jhughân. Dhâddhi kacaca, ko hokomma lopot, nèkana lopot, nèkana sala, napa nèka sala. Tapè ketika sareng santrèna èsampèyaghi ka Rasulullah, "Imam, sampèyan nèka èlè-calè sareng kassa', sareng anu." "Iyâ, sapa sè nyalè?" "Kassa', Imam." "Oh, iyâ, dina. Berarti engko' rè ghi' wibawa. Orèng jârèya tako' sè acaca ka engko' langsung. Jhâ' acaca è lowar." Èkala' bhâghussa. Ta' ènapsoè, mon kaulâ kan pas laèn pasana. Teng-madâtengnga sè bhudhu pasana. Nèka Imam Syafi'i. Manabi Hasan Al-Basri laèn polè mala. Ketika sareng santrèna padâ, "Pa', Imam, ajunan ka'dinto èlè-calè sareng kassa', ca'èpon kadhi nèka, kadhi nèka, kadhi nèka." "Oh iyâ, sapa sè nyalè?" "Kassa'." "Oh iyâ, iyâlah, dina. Kalakowanna entarè bâ' ngèbâ'aghi mala." Èri'-bherri'i. Aghibâ, aghibâ napa? Aghibâ jhâjhân, aghibâ napa èberri'. Santrèna atanya, "Anapa, Imam? Sampèyan sè la pon èca'-koca'è, sampèyan èbâ'-jubâ'âghi, sampèyan ècalè-calè, ma' sampèyan mala aberri'?" Iyâ kan ontong. Engko' kodhu asakalangkong ka orèng jârèya. Sabâb karana engko' èkacaca terros moso orèng jârèya, èbâ'-jubâ'âghi terros mon orèng jârèya. Kan dhusana engko' ngorangè. Ghânèka ajunan. Nèka sè èconto'aghi nabi, para nabi, sè jhughân èconto'aghi para imam bhâdhân kaulâ sadhâjâ, para walina Allah, tentang sabar di dalam menerima ujian. Tanto bisaos, ujian sè palèng berrâ' ka'dinto èuji kalabân manossa. Dhâbuna Allah, "Wal anfus." Diuji dengan manusia. Tanto berrâ'. Namong kodhu sabar. Manabi ta' sabar kadhi napa? Sabâb dhâbuèpon Allah dâlem hadis qudsi, "Man lam yasbir bi bala'i wa lam yarda bi qada'i, fakhruj min ardi fatlub rabban siwa." Sapa orèng sè ta' sabbhâr dâ' ka tang ujian, bân ta' narèma dâ' ka tang katantowan, fakhruj min ardi, kalowar dâri tang bhumè. Watlub rabban siwa, nyarè pangèran laèn engko'. Dinto ajunan. Dhâddhi sabbhâr ka'dinto saparo dâri iman. Al-imanu nisfani, nisfun bis-sabri. Saparona ka'dinto kalabân sabbhâr. Wa nisfun bis-sabri. Bân saparo polè bis-syukri, kalabân rasa sokkor. Kaulâ sareng ajunan kadhâng-kadhâng loppa anyokkorè dâ' nè'mat sè èparèngana Allah. Padahal nè'mat sè èparèngaghi Allah ka'dinto bânnya' cè' bânnya'. Bahkan dhâbuna Allah, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Mon bâ'na motong-mètong nè'mat parèng Allah, la tuhsuha, bâ'na ta' bhâkal mampo mengitungnya. Conto bisaos ajunan. Ketika abâ' dilahirkan, dhâbuna Allah di dalam Al-Quran, Allah adhâbu, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Allah sè makalowar bâ'na min butuni, dâri tabu'na èbhuna bâ'na, ummahatikum, la ta'lamuna syai'a, kalabân ta' tao pan-apan. Dhâddhi kaulâ sareng ajunan kalowar dâri èbhu, kalowar dâri èbhu, ta' onèng pan-ponapan. La ta'lamuna syai'a. Faja'ala lakumus sam'a wal absar. Maka Allah pas aparèng pamèyarsa, pamèrengngan, kopèng, wal absar, polè panèngalan mata, wal af'idah, polè atè. La'allakum tasykurun, mudah-mudahan bâ'na sokkor. Dhâddhi ajunan, kaulâ pertama kali lahir ta' onèng pan-ponapan. Sadhâjâna padâ, pasèra bisaos sè lahir ka'dinto dalam keadaan bodoh. Tapè karana èparèngè pamèyarsa sareng Allah, èparèngè kopèng bisa ngèdhing, èparèngè mata bisa ngabâs, èparèngè atè bisa mèkkèr, nèka kodhuna èsokkorè. Ajunan dhunnya ka'dinto èkaghâbây kaangghuy kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. "Ad-dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah." Dhâbunèpon Allah dâlem hadis qudsi, "Ad-dunya khuliqat lakum." Dhunnya rèya èkaghâbây kaangghuy bâ'na. Ca'na bâ'na la, mau dikelola bagaimanapun juga terserah kamu. "Wa antum khuliqtum lil akhirah." Tapè bâ'na èkaghâbây kaangghuy akhèrat. Lah ajunan, manabi dhân kaulâ sareng ajunan aghuna'aghi mata, aghuna'aghi kopèng, aghuna'aghi atè, sakonè'na kan mèkkèr. Tapè jhâ' sakènga kaulâ sareng ajunan sadhâjâna manossa ka'dinto aghuna'aghi pèkkèran, insyaallah tadâ' orèng kafir. Insyaallah tadâ' orèng ama'siyat. Contoèpon, pagi kaulâ sareng ajunan kalowar. Begitu kalowar, saèstona sobbhu kalowar, ngabâssaghi arè moncar neng è tèmor. Ghi' mèra jhâlân saarè pentèng, sampè' akhèrra cempet. Sabbhân arè, arè kalowar, cempet. Kadhi nèka jhughân perputaran bumi. Sadhâjâ tanto bisaos bâdâ sè ngator. Pasèra sè ngator? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sakènga kaulâ mèkkèr. Orèng tanè ka sabâ namla asabiki pas tombu, abudhu'-budhu' dhâddhi sanapa budhu'na ghârâ. Ghi' kalompo' tanè dhimèn kassa' èdhâbu èbitong, sabulir èssè sanapa. Rumpunanna èssè sanapa. Sabulir èssè sanapa gram. Sampèyan ètemmo, dalam 1 hektar kassa' sanapa ton hasilnya. Dhâri sabiki dhâddhi sanapa bhungka, pas dhâddhi sanapa bulir. Padahal sèttong bhâi manabi sabiki ka sabiki, sapon sabulir, sabhungka dhâddhi bârâmpa anu, la'as pon. Sèttong la'as. Jhâ' sakènga kaulâ sareng ajunan mèkkèr. Mèlana manabi dân kaulâ sareng ajunan mèkkèr, rasa syukurnya tombu ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhika-dhika panèn ètanya'aghi, "Kadhi napa sella?" "Alhamdulillah, bânnya' parèng Allah." Tapè pon molèna tapè ghun abânnya'an. Tapè kadhâng-kadhâng mangka'na sè bâdâ. Mala ingkar. Mengingkari nikmat Allah, mala ta' nyokkorè nikmat Allah. Manabi beriman tantona mensyukur, mensyukuri nikmat Allah. Karena iman cuma bagi dua, sabar, sokor. Merasa selalu kurang, kurang, kurang. Ya. Jhâ' sakènga bâdâ ta' lega bi' ghi' lumayan, misalla, kadhi napa hasèl panènan mangkèn? Ghi' alhamdulillah bânnya' parèng Allah. Kèng toron tèmbhâng sè taon jhâ' ngadâ'ân, yâ ghi' lumayan. Alhamdulillah bânnya' pon parèng Allah. Tapè jhâ' kadhâng keluhanna sè bâdâ, ampon sè mangkèn yâ tadâ'. Rogi rèng tanè, rogi malolo. Rasa syukur. Padahal, "La in syakartum la azidannakum," dhâbuna Allah. Mon bâ'na ra sokkor, pagghun ètambâi. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kèng mon bâ'na ta' endâ' nyokkorè, mala ingkar, "Inna adzabi lasyadid," maka bân sèngko' bhâkal èsèksa. Ajunan sadhâjâ rahimakumullah. Ka'dinto mungkin sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi, dhâddhi parlo èkaènga'è. Iman ka'dinto bâdâ duwâ' bâgiyân. Saparo ka'dinto sabbhâr, saparo syukur. Dimana bi' sabbhâr sareng nyokkorè napa atas sadhâjâ nikmat parèng Allah. Yâ, samangkèn kan kadhâng ghânèka bânnya' kaangghuy asokkor kadhi napa? Mèlana setiap kali bhâdhân kaulâ sareng ajunan terro asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi urusan dhunnya ka'dinto kodhu ngabâs ka sè bâbâ. Tapè mon urusan ibadah ngabâs ka attas. Dimana bi' urusan dhunnya kodhu ngabâs ka sè rendhâ'ân. Sehingga ada rasa syukur. Contona, andi' sapèda kassa' bi' pernah sokkor. Ketika ngabâs orèng sè ta' andi' sapèda bisa ajhâlân. Sè ta' andi' sapèda bâlâkadhân bisa asokkor. Ketika ngabâs la-bhâlâ sè songkan, sè li'-bâli'ân, li'-ghulingan ta' bisa ajhâlân bâlâkadhân. Dhâddhi terus ada rasa syukur. Mangkana mon urusan dhunnya ngabâs ka bâbâ, mon urusan ibadah buru ngabâs ka attas. Tapè kadhâng-kadhâng kaulâ sareng ajunan tabâlik. Urusan ibadah ngabâs ka bâbâ, urusan dhunnya ngabâs ka attas. Contona, mon bâdâ la-bhâlâ kaluwarga sè bhâjheng ibadana, iyâ la biyasa, jhâ' jârèya la kajhât bhâjheng ibadah. Ta' ngabâs ka sè attasan. Padahal sakodhuna kodhu bâdâ rasa iri. Yâ ghuna, mon dissa' bisa, arapa ma' engko' ma' ta' bisa? Mon tatangghâ bisa ibadah kalabân samporna, arapa engko' ma' ta' endâ' ibadah? Mon tatangghâ bisa berjamaah, arapa engko' ma' ta' bisa berjamaah? Nèka kodhuna urusan aghâma ngabâs ka sè attasan. Tapè mon urusan dhunnya, ngabâs ka sè abâbâ'ân. Madhi mon ngabâs ka sè abâbâ'ân nèka, ketika andi' mobil, alhamdulillah, sokkor, alhamdulillah, andi' mobil. Sanossa bâ'-jhubâ' misalla. Ngabâs, ètèmbhâng sè pèra' sepeda motor. Sè sepeda motor, alhamdulillah, ghi' ta' osa medal, ètèmbhâng sapèda. Sè sapèda, alhamdulillah, ghi' andi' sapèda bâlâkadhân, ètèmbhâng ajhâlân soko. Sè bisa ajhâlân soko, alhamdulillah, ghi' bisa ajhâlân soko, ètèmbhâng tang-ghântangan abulânan ta' bisa jâgâ. Sè tang-ghântangan sakalè ghi' alhamdulillah, ètèmbhâng inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika kaulâ kan enga' nèka, terus akan ada rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto mungkin sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi. Malar moghâ kaulâ sareng ajunan ghi' tettep dalam kabâdâ'ân iman. Artèna fid dunya wal akhirah. Matè sampè' aghibâ iman. Di iman ka'dinto, napa ajunan? Artèpon lakar kodhu, karena manabi orèng sè iman ka'dinto ampon dipastikan Islam. Tapè manabi orèng Islam ka'dinto belum bisa dipastikan iman. Tapè manabi orèng sè iman ka'dinto ampon pasti Islam, manabi sè Islam ka'dinto ghi' belum tentu beriman. Bânnya' orèng asolat tapè ta' iman. Bânnya' orèng apasa tapè ta' iman. Tapè manabi sè iman pon yakin ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, masthèna malakukan sholat, masthèna apasa. Ka'dinto. Bâdâ orèng kan sè apasa èngghi pèra' polana tatangghâ, todus ka tatangghâ, ta' karana Allah. Bâdâ orèng sè sholat pèra' polana tako' ka naraka, bânnè karana parèntana Allah. Di nèka bhidhâna. Di manabi iman ka'dinto sudah dipastikan Islam, manabi Islam ka'dinto ghi' belum tentu iman. Ka'dinto akhèranna bhâdhân kaulâ sè bisa sampèyaghi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.